nona ki mi dipu bazar tan committee claim bang phot tum pen pherang kya mai ke dopon Karbi Longri Abirta hin pen pherang kya mai ke phapon Karbi lo charlia song arnam lang pi aro tum pen executive meet come get together mai kapaman pon Lakre phorat hormu pang thek the tum pen ke phalang nu panajok lang pher abarim MEC ram sing timung pen pherang kya mai ke phapon Aprang si Abirta ke lara do anaphan kardom pajelo kardom non Abirta than je bang sami jang terang pi non arju ikha Abirtang tompe Jang mini phai trokarni DPC ke ASI hemalong akimi dipu tan bazar committee tum pen pherang kya mai ingni pon laso pherang kya mai along mai phu vidya sing tisu pen kaning je pon ke Aban dipu tan bazar committee priphonsi KAC taxation department tum pen nona kimi dipu tan bazar committee sengpon mai phu vidya sing tisu dun mai phu Sanjoy timung Tinku inti Kongchun bang Soron sing rongpi dun Kongchun bang Ajoy Kramsa Dihin rimbang Susil rongpi Bidisar Dr. Janta Pator Dr. Habi Teron Chandro Ingleng lapen kapre katumaphan arpu chepek ponthu Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kabor ipon dipuarong supie hitia long kapang ther ponalong dipu tan bazar committee tumpen chenglok rat ke do anta claim ra pet nang ji pusi mai phu ben tuning report dipuarong supie hitia kuladalong kirung thap thedet je phanta tuning report thu tum nakaping khada tengpen si nilitum ajara kamta nilitum non lada claim poni dami nilitum bele ke thang ta claim ple hala tumpen arju che than posi nilitum claimi la pentu nilitum isi gada ke ba lada ke ba kama thapon nilitum da pen kirung kerek pele nilitum mane jurjobosti kirung kerek pele nilitum kami claim poni gali mane aningang sampen nilitum ke claim ke dam ke me mane aningang sampen jong sido plon de na parab duna ba mane jirpi pen la son si dame nilitum ke claim ke dam sen tuna theglong pen ta na parab duna la pa hoisi claim poni pu la pentu nili toda khata nili sihinia muni tumpen inu bahani muni tumpen nili tum kaching kidu hala so kaching kia longa bangke lada oka bojar pen sinili tum cheng poneklo hala ok bojara long bang eli tum lada nogang pen kevan la soa kopune ok akereng sapsup hai la uria pen ki kapang renga ok hai hala so oka bangke nili tum pawanong le busi nili tum committee hin pen mon ke cheng sa step nili tum deng pon lo la sinili tum alak tuman hang lo chingkilin rabo chethan lo la sinili sitame dipuo bojar ok mo crisis de na pu kama thape na ma sinili isihini achiso kam munthi dolang la sidli tum lukela long pen jonsi ko mane la pa hoi ok nang supply bang doji pulotang de hala so tum handa na pa supply nang pola hoyan da nili tum ching wai pon lo sitame nili la so ake bona long sitame nili elitum Karbi Autonomous Council ake theki ding tu pen nili tum kaching wai pon du hala tum han arju pen si nili la bang so kam nili tum e claim po ke deng po tasi inko lahoya ki me along bang ke adnutin ta nang cherap dun dui bon pusi nili jungjung chema thapon la pen thu la da o bojar long ke do from Karbi o ke jortum si dame nili tum nang cherap dun la si nili tum ke karinji uyalam ta belong athi nili tum ya budi da ki mila la pen thu kupima ke claim ke dam nangji hala so di malong bang ke nili nangli tum media ko te phanta chuning ri bang ke nangli tum ta nili tum dona cherap dum tha po ba nili tum chini ne nili da la son bojar long ben men nang sun tu bang ke nili da mang chemang hu ha la si nili avia wong ta chini ne nangli tum media tum pe nang than ponot halang tum nang ke thana dim ba nili tum ke claim poni pa nili tum body pon po sik pondo nili tum ka sik pone lalo non la bojar arlo la kirung kerek kedu anta nilitum un anke bon bonji pusika mathalo latung aphan bang inkir thipo la pentu alang tum hanong si pine mane kirung kerek do pine organization tum do pulon de nilitum bojar committee hin pensi hedi alang tum han bang ke un an bang ke cherap dun po pusi nilitum bang ka che parai pondolo athi alang tum bang kirung tap kirung funane do pulon de nilitum chinggi dun po je chethanon po wan po nilitum office so asi office pensi nilitum an bang ke pine sang ek bag pine alu ek bag pusame nilitum hin mesi rap duni po phasi nilitum che siklo athe nili jungjo mata nili dukan do bag nalitum ta chini amahala dukan e do bensi bostu ador soma sose
Nijang Karbi Anglong dong kamukam Karbi Hemtunalong jang minifai trokarni Karbi Hong Haria Maya hinpen pirangkia mai ke papona jaime ke dengpon. Non puthot pirangkia thengnu ku PPC Karbi Hong Haria Maya hinpen nangkethandun malabangle arju iksena. Central Committee, lapen ke Karbi Hongri, Swarlo me Central Committee, Karbi Hongarli, Youth Association, Niltum Song Tom, pen silang pet sila bangsa conference mate kecengsi Karbi Hongari, tung saya me ki bipon, ye family tum nipai kriget Tom pen kripli krepo, suri ini lah ikor Tom, ni niltum ada dongkam voicong patuak lamalong siniltum arni hot pontang lo. Sela bangsa arni ke hot pon ateng sinang tum kadu we Karbi ricu bangai thom lindok bangai thom amri cinthong rongkang aputhang anta rong asar besar aputhang anta hime jangre kibi kiti aklimang par risu ejang pinpu habia tum phanta nilitum neaklong pen kachuning ria lam thela puhelo nilitum la bangsa kum sayam nei along nang pichun dunji mate ardi la kana lira cham nang pidun dia phansi nilitum nalitum angno nalitum kingri nang chunni ponlo la pen kadu we Karbi akhai ki doan angtam la pen Karbi anglong arlo ki do Karbi akhai tum phanta nilitum kesu hang chuning ria lam thela puhelo la bangsa akum sa me pichun dia pham la sin nalitum kadu we sitame la bangsa long bangsa song an parta kapre song sitame Karbi Hong Haria song pen angtan ke dua tum Karbi Hong Haria adhoram kaching hon akhai mate asong atum stamina tumta nang chera dunia pham nil tum Central Committee Karbi Hong Haria mekan chuhang chuning ripoliglo athemala dagni litum kaching wai kaching sa along ke nil tum kenang sot the thomalam sili tum rimponji lake jutang lapen ke dhorom aputhang anta ilameki kapachan mate kapan tang ponje pan sili tum suri ini ra pho aningkan penil tum Karbi Hong Haria meku isia song seng ponsi dhorom ke ceraya family tum non pangdang pon bomlo lapen nihang lapen niyang anparta amri longri cinthong longri rongkhang longri anparta lumbayang longri along tanil tum district committee mate longri amenil tum sendam lo lapen non rong rup angkang along tanil tum kapile bom mate kapile ya family tum sik pon bomlo kasi pini dada kadu we nal tum la birta pacita abitu ngatum khata nilitum lahayalam ngantum phanang pacini si nilitum malam nililam ton pong Kedamtang jang minifai phoarni lang pheremi sibarim ramsing timung pen pherang kia mai kangni labangso pherang kia mai along lang pheremi sibarim ramsing timung pen kaning je ponki bukulia mini stadium sport complex along pang thek thek the otlang notum lakri phon bag duji rata hormu lapen raja pathar pen beltola dagato waralong lakhinian baga hormu saige klembom hot kaphalang nupido Abarim MEC Ramsing Timung pen ke than pon thuki non ki khembom langpher constituency EM Madhuram lek thepen abangsu mini stadium sport complex along kapalang kapaton ponje phan borsing kru aphangsi ar pupek ponlo bon sedam mi ko son ku pipen lo ni la puson rata hormu kaphalang no pon long lok lo labangso puthak MEC Barim Ramsing Timung pen Bukulia police station along lam hoi pidamlo bon sedam mi piniar nianta ke phalang no vega bang photuma phan pang thek pon long lelang lasila puson ot lang no kachu klema bang pha tuma phan sodak pen insai nangji lapen la puson ke klema tuma phan jongsi matni chini dun polutangti ke than ka pachinian nong e tangka suring koi ra pho an pi pajir ponji puta pachini pon la puson kachu klem thaba bang pha tuma phan chini polutangti MEC Barim Ramsing Timung contact number 9101071635 lapen Bukulia Police OC Naba Jutidas 9101179632 Birta ki PJ phan pachini pon joy pen pachini poloti suring koi ra pho pi pajir ponpo lapen ke than pon bang phuat toma mena bangthi secrecy si bi ponpo lapen padu phanta paklang klelu pusi pachini ponthu working pro pasti dak langun thapu care taker da pilobon amahala bang tahu ni dah lobon no kita phalang no bom hala ta sarandar lobon dalam ke ala care taker bidar kita lai phalang no bom palangi pan munit ke dak inggris lo working pro munit alangi pasti phalang no toy ajo namu la langun chatha ada kita la so betonam do bom lang alang ka nangkerat dun toy ne ta ini kata ni long
alang lagi itu lokal emisi lo mati iem Las rupil selam tang orang mesti palang no menurut tadi lah simpen dah pulau ke ta ding cereng no dah ding yang kita dulu pasti kemani yang si lahir ke klembang tu orang no klembang tu si paklang tek pulau nanti nilin kan nilai ke long FPG dan nilai kanan no la so klembang tu lahir orang no tu ke klembang ni tu mang si lihat long no pulau nanti la tu mesti pasti klem tu nang ko ini senang li non lah kontraktor ke batai ke bang klembang ilmu jadi ko an rak market value hormu pehno lo senang li ini lah pu idea pen kilang nama teng pulut Marketing benar ke lakat tu pun lah stadium long lok mang lo angko hal velu ke kontraktor los benar ke angko hal pu lah towar long pasiksa hal dak aputhak bang market value ko an rak los sinang li ini cethegam long los lake market velu bang ke lan loss le hai lak sini si loss le hai rat tum ke loss bang ke lakau ni lu tum ke sungai bang ke sungai lu kita ning tereng lu dah no tang sararak nang pu kasi rong rat tu mana dang lama lokal rat tu mana ni li nang li tum sudi pen jening tu nang li tum ta celang tum ingat Kedamtang jang mini phai phor ni Karbilo charlia song arnam lang pia ruat tumpatir pi pongsi athak arnam lang pia long executive meet come get together mai kapaman pon bangso amaya long Karbilo charlia song arnam lang pia ru amai phu anil son terona hin pensi mai chephem phu pon lapen chun bangsoron sing terona hin pensi mai lam the pi jai pon Labangso executive meet come get together amai long aluhiaman pen Karbilo charlia song Bukulia district committee amai phu Raju Ingleng Dun mai phu Sarmentiso Kongchunbang Desoiteron Karbilo charlia song along klembang phu bang phietum chetong nungsi ingsamjin pen mai misen pen pachun pon sangti hidi pen projente rang Karbi Longri Abirta Song chete pading nama student unit Paper struggle long live Paper struggle long live Handbrake long latik No to namaste Executive meet come get together ajay make nilitum enpon lo la sila bangso along nilitum ki enpon abang kilalo nilitum ki bangjia por nilitum ladak low charlia song pen nilitum patir pi ponji la bangke nilitum education awareness isilo isi bangke nilitum child marriage awareness la pen ke isi bangke nilitum anti drugs camping la sinilitum la kithom ajay mix nilitum ladak pini get together long nilitum jasemet pet nilitum kachisik pon pedolo lasi nilitum non kibangji apor hot nilitum kachisik megdo nilitum dak chiparai pon stamidolo lasi nilitum ladak kachiparai pon abangke lalo nilitum ladak arnam lang pi along akisung nilitum dopig lang lasi pinangan along nilitum kachinidam ateng pen nilitum dak langdam lo lasi pinila dak chipathik pon lo lasi jasemet pet nilitum low charlia song pen nilitum school hem nilitum kahumridam je phanilitum chisik megdolo nasila bangso school ke jasemet pet nilitum jong poning tu la bangso school ke lan lo bordeka lang mili english high school along silitum kicheng si haladak school long silitum humridam po la pen la det pen apilotang te nilitum lp school hum tin along sta nilitum humri pon thuji la pen la bangso kahumria long nilitum anutina parents guardians pen chenglok teacher penchenglok arong sar penchenglok nilitum anutina bang putin pan sta nilitum hangpon si halabang so school kivik naya school long nilitum aku kivang japora hot ke paprang pon thuji mata aprang anse paprang pon thuji phan pabor idun jia phan sta nilitum low charlie song pen nilitum bor ipon ji pusi nilitum kado kave members pen nilitum chipe thik pon lo Pinya Abirta lansi kangton lo kardom